Mul on päris suur tähtis uudis meile. Ma arvan, et sa palkasid mind sellepärast, et mulle meeldib mõelda oma peaga. Hallo, kas te kuulete mind muidu või? Me lahendame ära põhilise probleemi, mis maailmas on. Jah, aga meil on vaja ju teada, mille jaoks kõik üldse hea on. Holger! Holger U! Loodame, et nüüd vahepeal midagi juhtu. Ma ei usu oma silmi ega kõrvu. Kas töötaja peab ülemuse mis tahes hullude ideedega kaasa minema?